Хускатнӑ темӑна малалла тӑсатпӑр. Ку эрнере Шупашкарта ҫурхи экологи уйӑхлӑхӗ пуҫланчӗ. Вӑл пирӗн майӑн 11-мӗшӗнченех пырӗ. Ятарлӑ акцисем скверсемпе парксенче, ҫывӑхри вӑрман катисемпе юханшыв хӗррисенче иртӗҫ. Хулари пирвайхи пӗр пӗтӗмӗшле субботник вара ыран Ҫӗнтерӳ паркӗнче пулать. Ыранхи акцие хутшӑнакансем хытса ларнӑ юр кӗрчӗсене ватса салатӗҫ, ирӗлнӗ вырӑнсенче хӗл тӑршшӗпе пухӑннӑ ҫӳп-ҫапа пуҫтарӗҫ. Ҫӗнтерӳ асӑну комплексӗн хӗвелтухӑҫ тӑвайккинче йӗркене кӗртмелле. Унсӑр пуҫне черетре хулари 19 скверпа аллея пур. Ҫав шутра пичет ҫурчӗ ҫывӑхӗнчи журналистсен аллейи, Ислюков урамӗнчи тата тӑваттӑмӗш ӳнер шкулӗ умӗнчи скверсем, Чебоксарская юханшыв хӗрринчи парк, Улмуҫҫи аллейи тата ыттисем те. Хулара ҫак ҫуркунне тата тепӗр виҫӗ сквер хывмалла Маршак урамӗнче, Мир проспектӗнче тата Мито бульварӗнче. Уйӑхлӑх вӑхӑтӗнче Шупашкарта 3500 йывӑҫ тата 7500 тӗм лартса хӑвармалла. Унсӑр пуҫне хула территорийӗнчи ирӗк паман 49 ҫӳп-ҫап вырӑнне пӗтермелле.